Bas kehadiranta guna mereken kata pergegeh man kekelengenta, keluarga Nande Salem Tarigan. Mari sibegenaken ibadah ngapuli i bas berngi enda. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 280, Kegeluhen Doni Tuhan si Ngaturkenca, ayat si pemena saja. Mari ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa kerna pengarak-ngarakNdu i bas kegeluhen kami segedang-gedang wari enda, Tuhan. Bapa, i bas berngi enda, Tuhan, ate kami ngelakoken kebaktin ngapuli man kekelengen kami, keluarga Nande Salem Tarigan. Kam, Bapa, si masu-masu acara enda i bas pemenana nari seh kari pendungina, Tuhan. Bage pe, Tuhan, ertoto kami khususna karna koneksi internet kami. Kam, Tuhan, mereken koneksi internet si mehuli, Tuhan. Bage pe, Tuhan, kami si ertugas, pandita, tim multimedia, organis, song leader, kerina si turut ambil bagian, Tuhan, i bas berngi enda. Kam si masu-masusa, Tuhan. BerekenNdu hikmat kepintaran man pendeta kami, Tuhan, si nehken kataNdu, Tuhan, gelah banci, Tuhan, kataNdu enda jadi tendang i bas kegeluhen kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, enda toto sembah kami, Tuhan. Ipenangkih kami erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Gundari man bandu kekelengen kami keluarga, mari kam ku lebe enda guna nuriken riwayat singkat kegeluhen almarhum Bapa Shalom Tarigan seh idilo Dibata. Alu mehamat ipersilahken kami. Ya, bujur. Perpulungen si kelengi Tuhan, jenda ngataken bujur kami keluarga man bandu kerina, sebab enggo ka berekenndu kesempaten man kami guna nuriken kronologi i bas kelawesen Bapa Tengah Jabu. Tepatna sebelum sekitar tanggal 20-an, la kuinget kal hari kai, jenda Bapa Tengah Jabu lit i bas kurang sehat kulana, emkapken igejapkenna batuk pilek. Jadi, bas lit dia dua wari rumah, ya, bas batuk pilek labo ia ertambar ku rumah sakit, tapi lit sembur kai ipanna. Jadi, bas dua wari enda, lit nge akapna terakapna bage, bas batuk pilekna ndai. Tanggal 24, gejapkenna denga ka, tiba-tiba erpagi-pagi, mulih ia bas, apa, ndarat kamar mandi nari, ngeluh ia jemana takalna ras beltekna, janah ngeluh, "Andi-andi," nina bage. "Kena kai kam e?" ningku. "Mesiu akap beltekku ras takalku," nina. Jadi, enggo me ia, apa, enggo me ia, apa, gejapkenna mesui bage. Jadi, tepatna pagi-pagi, sekitar jam 6.30. Terus, kuban sarapenna lah, ya sarapen ateku. Inemna sarapenna ndai, panna sarapenna, la ndekahsa mutah. Mutah ia lit sekitar, megatep bage mutah. Inemna air putih pe enggo ndarat. Jadi aku, ban aku pe enggo lanai, apa, ku telpon abang, Mama Tengah, Salom, ya. "Reh kam ku rumah, Bang, silihndu bagenda-bagenda," ningku, "lah sitaruhken ku rumah sakit," ningku. Jadi, mis sekitar jam 9 mis taruhken kami ku rumah sakit si terdekat. Jadi, i Rumah Sakit Satria Medika arah rumahta. Jadi, mis kami ku ruang UGD, langsung iimpus, impusna naik tensi, tensina agak tinggi nina dokter si jaga, oke. Jadi, impusna sekitar, apa, 2 jam lah, 2 jam terus turun lagi tensinya. Ca turun, reh nina dokter jaga, "Mulih aja kena ku rumah, kuban resepna," nina, berekenna sekitar resep 10 wari. Keri impusen sada botol, mulih kami ku rumah. Janah rumah istirahat, oke. Berngina, "Uga akapndu pengejapenndu," ningku, "enggo mendingen," nina. Lanai lit keluhenna, mutah pe lanai. Jadi, seh ka ku tepatna kelah ndai malam Natal, panna obat tensina si bereken dokter Satria Medika nari, kira-kira jam 9 berngi, jadung panna la ndekah sekitar 9.30, keluhkenna mesui takalna, "Mesui kak takalku e," nina, mutah ka mulihi, bage. Jadi, posisi si ndai sembur kai pe kuban denga kaban, posisina enggo berngi, Jesril pe pada saat si endai demam ka ia. Jadi, ban kami lah sembur lah tah kai kusurungi tah kai bage, rumah bas malam Natal lah ndai. Jadi aku pe enggo mutahna pe ia lanai, makin sering bage kin. Ca, sekitar jam 12, ban aku pe enggo bingung, kutelpon mulihi abang, Mama Tengah kalak Salom. Jadi, "Lanai bo banci la ku rumah sakit, Bang," ningku. Sekitar jam 1 lah kami ah ndai enggo ndarat jam 1 pagi-pagi. Ndarat kami, taruhken kami ka sekali nari ku rumah sakit si, mulihi kami ku rumah sakit Satria Medika. Enggo lah masuk UGD, ja enggo nandangi terang, ban enggo urus kerina, "Harus dirawat, Bu," nina dokter. "Ue," ningku. Jadi, pas Natal lah, erpagi-pagi enggo isuruhna kami ku ruang inap. Jadi, seh kencang kami bas ruang inap, taruhken perawat, idat kami posisi ingan medem, harusna bagian kepala, bagian kaki bage, terbalik. Jadi, je pe bapak, Salom pe je agak kesel ia, "Kok tempat tidurnya begini?" nina, ngomel ia bage. "Sabar ya, sekali pengkena kai," ningku. Jadi rehna pe perawat, "Bentar lagi, Pak, ntar diberesin," nina. Tadingkenna kami, cak, Bapa, tengah jabu mindo taruhken ku rumah, ku kamar mandi. Jadi kutuntun ia ku kamar mandi, enggo pasang impus ya. Taruhken ia ku kamar mandi. Balik kami kamar mandi nari, mulih naik ku tempat tidur. Ibanna la posisi enak bas ingan medem bage. Tertundeh ia bage, apa, terlentang, la ndekahsa, "Mesui takalku e," nina, terus pingsan. Pingsan, jadi pada saat si dokter pe, ban mungkin hari libur ka, jadi labo mis reh dokter bage, perawat pe mandaramen lah. Jadi pingsan ia, ya, aku enggo apa, kai si banci kulakuken, kulakuken dengan ertoto. Ngenca nari kueteh mereken apa, lah ia, lah kerina si banci terasa, din terjadi berubah kerina ateku. Jadi la ndekahsa sekitar labo lit setengah jam pe sadar ka ia mulihi, sadar ia, jadi, "Tandaindu aku?" ningku. "Tandai, na ise dage gelarku dage?" ningku, katakenna. Jelas katakenna bage. Jadi enggo rehlah dokter kai bage, me kenca la ndekahsa mutah ia. Mutahna nyembur. Jadi langsung pingsan ka sekali nari bage. Enggo ban dokter lah kai kerna jadi singkirken aku bas ingan medemna nari lah kadi iurus kami, Bu, kam je lebe kundul nina. Pada saat si e kami ngenca rumah sakit, ban ia pingsan ah ndai, lanai aku banci nelpon ise pe. Abang pe iban, pada wari 25, permen pe, apa, peridiken ka ia pas bas wari, apa, bas gereja GBKP Graha. Jadi sebelum kami ku ruang inap, kusuruh ia mulih, ya, jadi peridiken kena lebe bang ya, peridiken lebe kalak e ndai lagi lit la pe ras kami, kena lebe ya ningku bage. Jadi sebelum kami ku rawat inap, ia mulih ku rumah bage. Si terjadi pingsan ia bas enggo rawat inap. Jadi bas pingsan ia kedua kali, mendak denga ka. Mendak sekitar 15 menit kalah lit ia pingsan. Jadi je enggo reh dokter, enggo ikadina alat kerina, bas mendak ia ndai, "Coba angkat kaki kanan, apa, tangan kanan, Pak," nina bage, lanai terangkatsa. Jadi badan sebelah kanan, mulai bas matana nari ras tanna, terus ku nahena lanai aktif. Jadi lebih aktif si bagian kiri bage. Jadi mis kami pindahkenna ka ku ruang ICU bage, je langsung ka kutelpon pe bagi kalak e mama pe, si banci kuakap cepet ia ku rumah sakit, pada saat ndai reh ia. Jadi, tapi aku la banci hubungina perban aku pe lalap nge bas Bapak Salom, deher kami bage. Jadi, dung e enggo reh gereja, pendeta pe pada saat itu datang, ras keluarga piga-piga pe enggo, perpulungen pe mis nge reh ku rumah sakit Satria Medika guna babalah ku apa, ku Satria bage. Jadi teleponi kakak Mama Tika, irujukna kami ku Hermina. Jadi seh kami sekitar jam 5 sore, irujuk kami ku Hermina, terus seh jah sekitaran enggo agak berngi lah, tapi langsung lakukan CT scan i Hermina. Jadi pagina katakenna, "Pecah pembuluh darah bapak, Bu," nina. Jadi piga-piga wari tamana bas ruang ICU Hermina. Jadi, tapi si gejapkenna sebelum tama ku Hermina, nahena la banci angkat, jadi banci angkat. Matana pe si keluhkenna, "Oh, kok lit bintik-bintik, kok pengidahku e dareh kap kuidah e nina bas perdalanenku Hermina, seh Hermina, pagina kusungkun uga matandu ningku, enggo agak mendingen nina. Jadi berarti lo kap kai-kai e ateku. Jadi nahena pe si la terangkatna, terangkatna tanna pe bage. Lit kami dua berngi rumah sakit Hermina, ruang ICU, e maka rujuk aja, Bu, nina dokter. Soalna enda harus ioperasi. Soalna ia me mumpung fisikna apa, kadihna stabil, tensina stabil, gerak cepat lah banci kita, lah banci lakukan operasi nina. Jadi, saranken dokter rujuk ku PON, tah ku Rumah Sakit Cipto. Jadi, pada saat si e, ruang ICU kerina bas PON pe, Rumah Sakit Cipto pe dem, enggo usahaken pendeta, kerina Mamak Tika pe perpulungen pe enggo ngusaha sibuk kerina. Jadi, piga wari kemudian, tanggal 28 tah tanggal 27, aku lupa. Jadi, dat me rujuken ku Rumah Sakit RSPAD Gatot Subroto, tanggal 20 berngi kuakap la aku salah. Enda pendeta ngusahakenca. Jadi banci kami langsung tanggal 20 ndai seh ku RSPAD, tepatna berngi. Jadi, ruang UGD kang kami bana lebe RSPAD, pagina, e maka kami rujukna, apa, dilo dokter aku, dokter si nangani saraf ras dokter bedah. Jadi, reh nina bangku, "Kena me rujuk ke sini buat dioperasi," nina. Jadi, "Ue, Dok," ningku. "Uga kin menurutndu?" nina. Adi masalah ertambar bapak e termasuk berhasil nina. Jadi, pada saat e tanggal 20 ndai, enggo kin ia banci kundul bage, enggo banci ia kundul bas ingan medemna. Sebelumna la banci kundul, jadi aku pe lit kuidah perkembangan walaupun pakai obat. Jadi, uga kin menurutndu adi operasi bage, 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 nina bangku. Ya, melala resikona, nina. Jadi kunen pe dokter arah ia pengeranana pe labo gelarken sarankenna kal bagi kami operasi. Jadi untuk berobat aja termasuk berhasil ini, Bu, mujizat ini, Bu, banci piga wari enggo ia pingsan, pecah pembuluh darah ndai seh ngasa gundari, labo lit apa nina dokter, banci denga ngiar kai pe normal denga kerina nina dokter. Jadi aku pe cukup senang. Jadi bas sidah ndai gua dage nina dokter, gua dage kerna operasi si bas takalna nina. Jadi dokter aja, labo aku ibaratna labo menyaranken ningku, ban kutanya gua kin, Dok, aku pe bingung nge ningku bage. Jadi bas obat aja bisa ya, Bu, itu aja kita dulu lanjutkan nina. Reh ningku, adi bagena nindu, ya aku pe kutolak nge kerna operasi ningku, ban kuidah perubahanna pe lit, ban nina dokter ka pe berhasil, cukup berhasil, Bu, nina. Ya cukup senang aku, jadi kutandatangani me gelarna surat penolakan operasi. Jadi kukataken, reh aku man Bapak Salom, bagenda kak nina dokter, kam, kita enggo ngaloken mujizat bas Tuhan. Dahndu gejapkenndu gia me reh sikapna dagingndu ningku. Jadi, we nina. Jadi untuk gundari labo lit operasi. Kita ertambar kadi saja, ningku man bapa tengah jabu. Jadi ya, bage dage nina. We ningku, la ndekahsa dilo perawat aku guna lah pindahken ku ruang inap. Jadi harus me enda aku selaku njaga ia bas ruangen, suruhna aku tes antigen, gelah banci masuk ruangen jaga bage. Jadi, reh ningku man bapa tengah jabu, aku harus antigen ya ningku, kam je ras abang. Lah kita pindah ruang jenda nari ras sikapna kari ruangenndu ningku bage. Bage dage nina, ue ningku. Jadi pada saat je ia enggo ngerana bage, enggo sebelum ah ndai sungkun pe i ja anakndu, i ja ndai bandu anakndu ningku pe labo lit iresponna. Tah ja nina bage ngaloisa. Nca jah ndai ia sendiri nungkun, i ja anakta banndu nina bage. Jadi anakta aman i rumah. E maka semangat kam. Lah, pedas kita mulih ningku. Jadungna lawes aku ku apa, mbuat antigen ah ndai kutadingken me ia ras abang bas ruangan UGD. Jadi reh sekitaran 15 menit lah, mulihken aku ku ruangan, enggo kudat ia apa, enggo tambah ngedrop. Jadi, "Ende uga nde, Bang?" ningku. Ndai sikap denga ngeranai melek matana bage, banci denga apa, ercakap-cakap ras. Jadi rehna abang, "Lawes kam ndai, mis naik tensina," bagena nina abang. Terus tanggal 28 berngi la salah. Jadi sempat ka tinggi tensina. Jadi sembari kami ipindahken ku ruang kai, Bang? Stroke, unit stroke kami, pindahkenna kami ku je bas berngi ah ndai seh kami lit kuakap jam sekitaran 1, jam 1. Lit kami mama Bapak Hage pendampingi kami je, naruhkenca ku apa, ku ruangan kami. Seh pagina reh burukna lalap. Biasana matana melek nge, ndai lanai melek-melek nge sa tanggal 31 berngi. Seh sekitaran jam 11 kurang 5, ia tiba, sebelum, sekitaran jam 10 bage, naik denga ka tensina sekitar sampai 230 rempet bage, dari 170-an rempet ku 230. Jadi aku pe je enggo apa, enggo reh dokter, enggo dilokel ke abang kerna dokter kai, enggo lakukenna apa, pompa lah, tah kai lah bage. Lanai banci uga apa pe. Seh tepatna jam 11 kurang 5, sebelum e ia enggo jumpa ras anak-anak, sebelum ia tanggal 31 ndai inisiatif kal ke mama maba anak-anak teluna ku rumah sakit. Jadi pas me sebelum malam Natal ndai, seh ngasa malam tahun baru la jumpa ras anak-anak. Jadi pas malam tahun baru ibaba me anak-anak ku rumah sakit, pejumpaken me, ertoto kami je kerina, la ndekah sajem kerina prosesna kerina sampe kataken dokter, "Udah nggak bisa, Bu, bapaknya udah meninggal," nina sekitar jam 11 kurang 5. Jadi, enda me ia kerna kronologi kelawesen bapa tengah jabu, seh pe ngasa tanggal 1 ibuniken, dungi kerina peradaten acara gereja pe seh penguburen, enda pe kerina bujur kukataken man bandu kerina perpulungen. Runggun si telu sada, si enggo erlatih-latih, si mbereken semangat man kami mulai kami masuk rumah sakit, seh ngasa kelawesen seh maka ibuniken. Totondu, semangatndu tetap iberekenndu man kami, maka kami ngasup ngalo-ngalo si enda pe. Sekali nari, melala kukataken bujur man bandu kerina, la erndobah sada pe. Yah, si barenda bas aku nari, bujur. Sekai umur, umur bere-berena sekai? Oh. Pas bapa kekelengen kami idilo Dibata, tepatna umurna 37 tahun. Anak kekelengen itadingkenna lit telu, sintua Salom umur 12 tahun, Pebi diberu umur 8 tahun ras Jesril si nguda dilaki umur 4 tahun. Ya, bujur. Bujur sikataken man keluarga si enggo nuriken kerna kronologis kelawesen almarhum Bapa Shalom Tarigan. Gundari siumputi rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 320, ayat si pemena, 320, Sesah Ntah Senang Gia. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali peberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Kalak mesera erlebuh man bana, janah ibegikenna ia i bas kiniseran-kiniseranna nari. Masmur 34 ayat 7. Mari radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 406, bagin si pemena ras peduaken. O Bapa, ngerana laga, kami enggo sikap kerina megiken Perpulungen kundul kam kerina. Ope sibegiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata si mada kegeluhen kami, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, enggo pulung kami bas rumah pertoton enda. I bas kami erbahan kebaktin ngapul-ngapuli, nandangi keluarga kekelengen kami, keluarga Bapa Nande Salom Tarigan. Erkiteken kekelengen kami Bapa Salom si enggo leben ngadep ku adep-adepenNdu. Tek kami Kesah Si Badia si ngkuasai kami kerina, seh maka Kata Dibata si nisehken man kami, enda tangkas iangkai kami, mpegegehi kami khususna keluarga, i bas ngalaken kecedan ate, i bas paksa genduari enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah, selamat berngi si mehuli man banta kerina. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Kata Dibata si nisehken man banta kerina, i bas Pilipi pasal 4 ayat 10 seh 13, Pilipi pasal 4 ayat 10 seh 13, iogeken kami man banta kerina. Pilipi 4 ayat 10 seh 13, bagenda nina Kata Dibata. Pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku, erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken, labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana. Seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe. Subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Terjeng jenda ogenta Pilipi 4 ayat 10 seh 13 alu tema Kata Dibata si sehken, ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Kitab Pilipi enda itulisken Paulus, Rasul Paulus si nuliskenca. Tupung paksa ia nulisken surat Pilipi enda. Paksa si e ia sangana i bas penjara. Pemerintah Roma memenjarakan Paulus. Labo erkiteken perbahanenna si jahat, tapi erkiteken Berita Si Meriah si isehkenna. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Paulus ipenjaraken sebagai seorang tahanan rumah. Memang i rumah ia ipenjaraken, tapi alu pengawasan militer yang sangat ketat selama 24 jam. Dia tidak bisa bebas. ia. Engkai adi siidah tanna, meskipun dia dalam penjara rumah, tapi tangannya, tan Paulus iiketken ku tan salah sada penjaga Romawi yang bergantian selama 6 jam sekali. Banci sibayangken enda. Ya, betapa menyesakkan, betapa penderitaan yang dialami oleh Paulus labo erkiteken kejahatenna. Tetapi oleh karena kasihnya kepada Tuhan, isehkenna Berita Si Meriah man nterem jelma. I bas situasi keadaan keterpenjaraan, melo banci ia kiam ku japa pe adi tanna pe iiket, igariken ku tan sekalak prajurit si njaga ia. Ya. Tapi apakah kondisi si bagenda rupana erbahansa Paulus depresi, erbahansa Paulus merasa putus asa? Ya, ternyata tidak. Meskipun berbagai penderitaan yang dialami Paulus, kiniseran si igejapken Paulus tupung paksa si e, la erbahansa ia putus asa. Tidak membuat dia ada dalam keadaan depresi berat, tidak. Karena apa? Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Ya, kai si ilakoken Paulus? Ada tiga hal, ada tiga hal yang Paulus lakukan. Yang pertama nina, "Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku, erkiteken persadanku ras Tuhan." Persekutuan dengan Tuhan. Ya. Melalui persekutuan yang dekat dengan Tuhan, ndeher ras Dibata, ertoto, muji Dibata, nembah Dibata, mindo gegeh man Tuhan, seh maka ngasup ia ngalaken erbage kiniseranna. Akap kami ndai si ituriken kekelengenta nande Salom pe jelas kal ia. Ertoto ia. Dia berdoa dengan sungguh-sungguh ketika menghadapi beban berat yang sangat berat kita rasakan. Hal yang pertama yang harus kita lakukan adalah berdoa. Akap kami enggo, itu sangat baik sekali. Dan itu yang harus terus dilakukan. Ya, setiap saat, setiap waktu kita jalani dalam doa kepada Tuhan. Lit persadan Paulus ras Tuhan. Arah persadanna si ndeher ras Dibata, dia semakin mengenal kuasa Tuhan, dia semakin percaya Tuhan mencukupkan segala apa yang dia butuhkan, sehingga dia mengatakan bahwa, ya, kueteh nge ertina kai kekurangen, kugejapken nge, bage nina. Ya, malem ateku subuk paksa aku besur bage pe paksa melihe. Subuk paksa aku kelebihen bage pe paksa kekurangen. Ertina kai? Ya, i bas kerina paksa keadaan kegeluhen, i bas erbage-bage kiniseran si igejapken Paulus, idatkenna kemalemen ate erkiteken kai? Erkiteken persadanna ras Tuhan. Enggo idatkenna rahasiana. Paulus sudah mendapat rahasianya bagaimana dia kuat menghadapi penderitaan, kiniseran si igejapkenna, e me kap arah persadan ras Dibata. Akap kami e hal si penting kal man banta kerina, khususna kekelengenta nande Salom, ya. Dengan tetap mengandalkan Tuhan, dengan tetap berdoa, dengan tetap bersekutu dengan Tuhan. Adi siperdiateken, kerina orang tua tunggal yang tetap mengandalkan Tuhan, Tuhan peliharakan dengan baik. Ya, sada pe la itadingken Tuhan. Tidak ada yang menjadi peminta-minta nina payo. Banci siidah arah teman-temanta yang sudah menjadi orang tua tunggal, yang tetap mengandalkan Tuhan. Ya. Enggo kudat rahasiana, nina Paulus, erkiteken kai? Persadanna ras Tuhan. Megegeh ia ngalaken erbage kiniseran, seh maka i bas si peteluken, ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Ngasup, ngasup, ngasup kam nande Salom. Sanggup. Adi bas unit stroke nindu sada nge, lanai lit gegehku, lanai ngasup njingkangken nahengku. Tapi genduari kataken i bas kiniteken, ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Nyatakan itu setiap hari, ngasup aku Tuhan, erkiteken kuasaNdu, erkiteken gegehndu. Oke, tupung pasa, kecedahen ate, i je lawes kekelengenta Bapa Salom, kerina kal kita, terlebih Nande Salom, seh kal. Sangat-sangat berduka. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, di kala duka, mon lanai lit kata si ngasup kita mbelaskenca. Di kala duka kita rasakan, ya, air mata adalah satu-satunya cara bagaimana mata berbicara ketika bibir kita ini tidak sanggup berkata-kata. Nak tak iluhta, enggo pasti nak tak iluhta. Kerina kita, terlebih kekelengenta Nande Salom. Ya, luar biasa pergumulan yang dirasakan. Ya, terlebih-lebih lagi, kehilangan orang yang kita cintai itu tidak pernah mudah. Tidak mudah. Kehilangan orang-orang yang kita cintai tidak pernah mudah. Putus cinta saja, anak perana ras si nguda-nguda, Permata yang sudah punya pacar, putus pacar aja, deba latih kang ukurna, deba ngandung kang ia. Deba latih bagela. Apalagi ini adalah teman hidup. Perbulangen. Itu tidak mudah. Kehilangan orang yang kita cintai itu tidak mudah. Meninggalkan perasaan stres, ugalah kari e. Bagaimana nanti kecemasan, kesedihan yang kita rasakan? Di tengah-tengah keadaan yang sedemikian, man banta kerina kekelengen Tuhan, kita memerlukan dukungan pihak lain untuk bangkit dan terutama dukungan dari Tuhan. Karena itu ning kami arah awal ndai, persadan ras Dibata. Itu yang utama. Demikian juga dukungan dari orang-orang yang ada di sekitar kita untuk kita bisa bangkit. Ya. Ada beberapa hal yang penting kita pahami sebagai orang tua tunggal. Ya, sebagai orang tua tunggal, selaku nande, ya, selaku nande, kam tetap selaku nande, labo kam jadi bapa, nggak bisa menggantikan posisi ayah, la banci, lain kin. Dibata me jadi bapa i tengah jabunta, Tuhan Yesus Kristus. Bicara lanai lit je perbulangenta. Hal yang penting dipahami ketika kita menjadi seorang orang tua tunggal, iangkatken kami arah tulisen GKI, ya, yang menuliskan dalam Tabita, yaitu perkumpulan penghiburan kedukaan. Kai nina, ingatlah bahwa Anda tidak sendirian. Mungkin tupung paksa i je kecedan ate si gejap, tading si sada nari kita, uga nge kari e. Tapi diingatkan kembali kepada kita bahwa kita tidak sendirian, ada Tuhan yang menopang kita, ada keluarga, saudara-saudara, ada anak-anak kita. Ya. Gelah tambah gegehna, banci kang pe nina. Cari teman-teman yang punya pergumulan yang sama untuk sharing. Sama-sama pernah merasakan dukacita erkiteken perbulangen enggo lawes. Arah e pe banci erlajar saling menguatkan, saling meneguhkan. Akap kami payo kai si itulisken GKI, ya, Gereja Kristen Indonesia dalam Tabita. Carilah teman yang punya pergumulan yang sama, yang bisa saling menguatkan. Dan mulailah mencoba untuk melepaskan diri dari ketergantungan. Sedekah enda mungkin tergantung man Bapa Salom. Lit piga-piga dahin yang tergantung mungkin sama Bapa Salom. Ya. Tapi saat ini mulai mencoba melepaskan diri dari ketergantungan itu. Karena kehidupan kita ke depan harus tetap kita jalani. Harus tetap sidalani. Ngasup akap Dibata, e kang nindu rusur, ngasup akap Dibata. kam ngalakensa, sanggup. Dan yakin bahwa Tuhan tetap peliharakan. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, khususna kekelengen kami Nande Salum, tetap kam megegeh. Tetap andalkan Tuhan. Ya, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. IberekenNa gegeh. Labo ipediatNa sisada, ipegegehina kam. Terus doakan, terus berupaya, berkarya. Idahndu kari kuga Dibata tetap nampati anak-anak e pe kerina jadi anak-anak si ernalem man Tuhan. Ya, anak-anak si ernalem man Tuhan. Seh kerina kai si jadi cita-citana i bas Tuhan. E maka, tetaplah megegeh, tetap ernalem man Tuhan. Man banta kerina pe saling menguatkan, saling mendukung, seh maka kekelengenta Nande Salum pe tambah gegehna erkiteken Tuhan. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, kata Dibata si enggo dengkehken kami. Tek kami maka alu kuasaNdu, ngasup kami ngalaken kerina keadaan si nderpa kami. Bujur Tuhan, pengasup kami ngelakoken kataNdu i bas geluh kami tep-tep wari. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari raduken kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda. Mari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, ndusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sipenangkih ka ende-enden pujinta man Tuhan. I bas Kitab Ende-enden nomor 187 bagin si pemena saja, Gegeh Kuasa Kesah Si Badia. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, idahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Musik terus memuji Tuhan, mari ras-ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga. Erkiteken gegehndu nge Tuhan, maka kami ngasup ndalani geluh kami tep-tep wari. Isehken kami bujur man bandu Bapa, si enggo mpegegehi kekelengen kami nande Salom. Ngasup ia ngalahken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Tuhan man bana. Pegegehindu ia, Tuhan. Pengasupndu ia, apulindu ia, Bapa. Ibereken Tuhan gegeh man bana i bas pebelin-belin anak-anak kami, Salom, Pebi, Jesril. Anak-anak kami, anak-anak si ernalem man Tuhan. Masa depan si mehuli pe, tek kami, ibereken Tuhan man anak-anak kami enda. Jadi anak-anak si ernalem man Tuhan, anak-anak si mehamat man orang tua, anak-anak si dem pengertin. Pasu-pasundu pertumbuh kembangen anak kami enda. Pasu-pasundu sekolahna pe, Tuhan, gelah tersehi bagi sura-sura Tuhan si mehuli. Bage pe, Tuhan, i bas kerina aktivitas kegiaten dahin-dahin si lakoken nande Salom, tek kami ngasup ia ndalankenca i bas penampat Tuhan saja. Pasu-pasundu ia, Tuhan. Pengasupndu ia, Kam tetap si nemanisa. Bage pe kerina keluarga si terus mereken dukungen, motivasi, gegeh, sangkep nggeluh rikut pe perpulungen kami kerinana. Segelahna kami pe kerina tetap notokenca, ikut pe mereken semangat man kekelengen kami nande Salom. Bujur Tuhan, Kam si masu-masu kekelengen kami nande Salom sada keluarga. Bage pe i bas kebaktin ngapul-ngapuli enda, tek kami arah e pe reh gegehna kekelengen kami nande Salom. Bujur Bapa, isehken kami man bandu. Endam pertoton syafaat kami, Tuhan. Sisehken kami man bandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Mari sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 335, bagin si pemena ras si peduaken. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku. I bas kerina geluhku. La lit ngasup la gegehku, ndalani wari-wariku, tundalanku kap Dibata, si perkuah ras erkuasa. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Bujur sikataken man pendetanta si enggo nehken Kata Dibata. Gundari seh man banta PJJ Sektor Narogong guna nehken kata pergegeh. Man bandu, PJJ Sektor Narogong, ipersilahken kami. Mari ku lebe kam kerina. Enggo kita je kerina? Kam ngerana Karo? Oh, bage. Kam, kita? Aku si mewakili sa. Oke. Iya. Senina ras turang, si kelengi Tuhan Yesus Kristus, sikataken bujur man Dibata, ibereken denga kesempaten man kita kerinana lako ngikuti acara ngapuli man kekelengenta Nande Salom Tarigan. Kami i bas perpulungen jabu-jabu Narogong, perlebe ngataken bujur i bas kelawesen kekelengenta Bapa Salom Tarigan. Ercerita aku kentisik kerna keadaan Bapa Salom si kunin arah WA sakit. Tapi lit ka si ngirim fotona si sangana sehat. Bas pusuhku erkata, "Eh, enggo aman," teku. Berkat menora ku Jakarta, aku tading i jah, pagi-pagina lanai ka lit ningen. Itu kehidupan manusia di dunia yang sudah diaturkan oleh Tuhan. Jadi, turangku Nande Salom, nguda, baru lahir ntah metua, sada nca kuidah jelma si atena mate. Gua nindu min. Ia erbinaga, biasana jam 3 mulih ku rumah taruhken ojek, enda lawes ia sasada ku rumah, ridi ia, ersikap ia, mejile bajuna. Ngerana-ngerana ras kalimbubuna Ginting mergana. Dung ngerana mulih ia anak-anak kerina ku rumah. "Mare, kamar kita kerina," nina. "Peceki gurungku e," nina, dung kenca, "Ndarat kam," nina man anak sintua ras sintengah, si nguda tading ras ndeharana, mate ia. Hebat kan? Keluarga sada pe la tek, babana ku rumah sakit. So i lebe rumah sakit mis tagangi dokter, nadina, "Bapandu rumah nari ndalan e lit, baba mulih ku rumah." E, kuakap si diher ras Dibata. Bage pe keluarganta, Tarigan mergana Bapa Salom, dalanna ia bas sakit e enggo kepe ia ndihe ras Dibata. Jadi man kam, ras permen kerina, la banci la ibereken Dibata gegeh man kam. I bas runggun si telu sada ertoto kerna si bagenda rupa, e maka tek kam man Dibata, ipindona gegeh, banci kam terapul ras si e, janah Shalom pe ras ade-adena kerina, banci dungina sekolahna kerina. Tek kita si bage, sepakai. Diberu balu-balu ras anak melumang, Tuhan Yesus Bapana. Ya, tek kita. Ya, si jenda kita kerina pulung e. Maka payo secara manusia kita kehilangan. Sui ateta, nderkuh kita. Tapi karena kita enggo tek man Dibata, tetap sipuji Ia, sebab kerina kita si lit bas gereja enda bage pe jelma si darat, Ia nentuken uga bas pergeluhenta wari lepas warina. I bas enda, man kam turangku kami, si arah kemuhenndu? Ya, mami, bage pe, ya, oke, kami rikut pe je sembuyakndu Ginting mergana bage pe anak beru, bage pe kalimbubu, bage kita kalak Karo, bage kin mami, bage pe nina kaka, e maka sekali nari kami i bas Babah Narogong ikut erceda ate si mbages-mbagesna kerna kelawesen Bapa Salom nadingken kita ngadap ku Dibata. Bujur. Lit tambahan bas kita? E saja, bas kita. Ya, jadi sekali nari, bas kami perpulungen jabu-jabu Narogong ikut erceda ate si mbages-mbages i bas keadaan enda. Bujur, man kam MC. Oh, lagu. 133, ise nge ndia banci sinampatisa. 195, ya. Ise nge ndia banci sinampatisa, isoni ukurku lut mesera. Mari dahi ia, kam si latih ras beraten. Adi ras Yesus deme me kiniseran. Kundul kita. Ya, akap kami Moria, apai kam? Pertama lebe sikataken bujur man Tuhan, i ja keluarga Nande Salon enggo lebe nadingken kita. Kebetulan kami sange ras bengkilandu Medan, dua wari denga kami jenda. Jadi kami pe situhuna sengget nge soalna, ya, lanai terturiken adina persenggetta kerina. Jadi amin bage gia man kam, permen kami, gualah ning ngatakenca anakku, adi ukuri secara doni labo kita ngasup. Daging nguda denga, anak kitik tadingken. Tapi sada enda kerina, adi kita erpengendes man Dibata, anakku, kerina kari banci menahang. Jadi, kami kerina keluarga, terlebih kami sada ras bengkilandu bage pe kerina kita sektor Rawa Lembu ikut erceda ate erkiteken enggo lawes permen kami, Bapa Salom. Jadi, ape kakakndu kita rasa dari sentariga anakku, amin lanai gia pagi je Bapa Salom, tetap kam reh. Sebab nterem kita, apai pe banci si ngelegi kam. Jadi, i bas sada enda anakku, ulanai kam suruh ndekah sandel e. Nin kempu e kerina. Sebab diukuri pe kari anakku, penakiten nca reh. Jadi, ia enggo sikap sekerajangna. Jadi, gundari kita si tading anakku. Uga kita erbanca sehat, uga maka anak-anak seh kerina sekolahna anakku. Elah si ertoto kita kerina, gelah kam pe meter terapul anakku. Sebari bas aku nari bujur. Ya, jadi endam pengarapen kami bas temanndu PJJ Sektor Rawa Lembu. Gelah Tuhan si masu-masu, Tuhan si mpegegehi kam i bas ndalani wari ke depan. Bage pe man kerina keluarga, kami sekali nari ngataken turut erceda ate. Guna ngumputi kata enda, mari rende kita i bas kitab KE 181. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kundul kita. Ya, apai kita si erbelas, kuakap kam pertua? Ya, jadi perpulungen si kelengi Tuhan, kataken bujur man Dibata, i bas kesempaten bagenda rupana pe, idah kami banci kita nterem pulung. Jadi khususna man bandu kekelengen kami Nande Syalom, kelawesen Bapa Syalom, nadingken kita kerina, tuhu-tuhu mereken sada kesan kehilangan arah kehadirenta pe bas wari enda banci sidah merupakan sada kehilangan man teman-temanta, la hanya kam keluarga si merasa kehilangan. Jadi, jenda kami tedis teman-temanndu i bas perpulungen PJJ Bojong Menteng 2 nari. Kami i bas perpulungen jabu-jabu nari pe ngataken ikut ermorah ate i bas kelawesen kekelengenta. Adina gejapken kami pe, tuhu-tuhu, adi sinin Bapa Syalom ini orangnya kan sederhana, enggak banyak neko-neko bage. Jadi, ya, tuhu-tuhu mereken sada kesan si cukup membekaslah, terlebih i bas kinirsadanta, tupung kita i bas sada sektor denga. Jadi, toto pengarapen kami, makana megegeh kam. Arti kata megegeh, kekuatan manusia nggak ada artinya apa-apa. Tapi manakala di dalam segala kelemahan kita, kita berserah kepada Tuhan, lit persekutuan kita ras Dibata, lit pengendesenta ras Dibata, lit hubungenta si erat ras Dibata, e me erbahanca kam banci megegeh, kita banci megegeh kerina. Masalah kehidupan akap kami kerina, adi erpengendes kita man Tuhan, Tuhan akan mengaturkan segala sesuatuna. La terukuri manusia kadang-kadang bagaimana cara hidup kita untuk hari-hari yang akan datang. Nah, justru kadang-kadang i bas kelemahan, i bas kekurangan kita, Tuhan menambah-nambahkan hikmat untuk erbahan sada kehidupan si banci ka lebih dari sebelumna. Bage. Jadi maka bage ning kami, pernah waktu gabung denga berenda kita ras Bekasi, lit sada orang tua daerah Pasar Rebo ya. Tupung ras denga kerina labo min bage toton, tapi seperti itulah Tuhan erdahin bage. Nande Noel akap kami. Jadi bage ia tadingken perbulangenna, Tuhan mereken hikmat man bana, banci bukana sada usaha catering. Dengan usaha itu malah lebih berkecukupan dia bage. Dalam arti, bage kata kami ndai, bagem kadang-kadang cara Tuhan erdahin la siangka kita, uga Tuhan nampati kita i tengah-tengah kegeluhenta. E makana jadi pergegeh man bandu, ibuat kami sada firman Tuhan, i bas Mazmur 103 ayat 15, katakenna bagenda, "Bali ras dukut, geluh manusia pe labo kap ndekah, erbunga desken bunga i mbalmbal." Kami cukup lama juga menggumuli firman ini. Kai kin situhuna maksud Tuhan makana umur manusia itu begitu singkat? Jadi bagi Bapa Syalom 37 ya. Firman Tuhan ngatakenca lit 70. Lit ka deba bage kata ndai, idilo Dibata lit umurna 90. Sada firman Tuhan si erbahanca kami lebih mengangkai kata Dibata enda ndai, e me kap i bas 2 Petrus 3 ayat 8. 2 Petrus 3 ayat 8 katakenna, "Tapi, o teman-temanku si kukelengi, ola kam lupa si sada enda, i bas Tuhan, sada wari bali kap ras 1000 tahun, janah 1000 tahun bali ras sada wari." Jadi 1000 tahun bas kita banci sada wari ngenca bas Dibata. Adi siperken ia, 37 bagi 1000, 0,037. Adi 70 pe 0 koma denga. Jadi kan cukup singkat bage. Jadi em makana bage kata ndai, situhuna i bas kegeluhen, panjang pendek seumur seseorang itu tidak menentukan kehidupan dia setelah kematian. Tapi si menentukenca uga kita erpengendes dengan mengandalkan Tuhan. Akap kami, senina kami, Bapa Syalom, tuhu-tuhu enggo rembak ras Dibata i bas paksa enda, erdandanken bagi kai ndai si turikenndu, dia cukup menggumuli di dalam doa i bas pergumulenna. Toto pengarapen kami, megegeh kam, tetap sehat-sehat, ipasu-pasu Tuhan usaha pendahinndu, gelah alu bage tuhu-tuhu igejapkenndu. Justru bagi kai ningataken Paulus, "I bas kelemahen si lit i bas aku, nyata kap kuasa Tuhan nampati aku." Bage me toto kami kerina teman-temanndu i bas perpulungen jabu-jabu sektor Bojong Menteng 2 nari, bage pe ras keluarga, tek kami cukup mendukung kam kerina. Tuhan masu-masu kam, Tuhan masu-masu kita kerina, Tuhan masu-masu anak-anakta si lit tengah-tengah jabu. Bujur, enda me kata si banci, lit kita nambahisa? Kam Moria? Adi bage kam mimpin lagunta ndai. Guna ngaloi kata enda ndai, rende kita nomor 273, Ingetlah min gelar Yesus. Ingetlah min gelar Yesus, susah ntah senang gia. Ia me kap penampanndu, ku ja pe lawesndu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Bujur man bandu, PJJ Bomen 2. Gundari nehken kata pengapul i bas kategorial, runggun nari emkap Mamre, Moria, Permata, KAKR, Saitun, si mewakili emkap i bas Moria nari, Ketua Morianta Nande Anta Ginting. Mari man banta kategorial, lebe kita. Bujur man banta kerina, kami jenda kerina kategorial i bas gerejanta, kebetulan Moria sendah mewakili mereken kata persinget man bandu sekeluarga. Uga maka sekeluarga ningku, karena keluarga besar adalah pendukungndu si utama. Bage kin ibegi kami berita karena sakit turang seninanta, Bapa Shalom, bage pe i bas perawaten si pertama i rumah sakit i bas kutanta enda. Kuakap kerina kita ertoto maka namin banci ia pedas sehat, karena kiningudanna pe kerinana optimis bahwa akan melalui kesembuhan. Yang udah dengar. Tetapi kegeluhen enda kepeken labo banci bagi si inginken kita. Adi perumpaman, karena hal-hal yang kecil banci si bas perumpaman bagi turang seninanta Bapa Salom enda ndai, bagi perturah jambe. Uga kin maka banci iadingken bagi perturah jambe, bage kepeken kegeluhenta i bas Dibata. Adi nguda ate Dibata, buatna pucukna. Adi lebih berbuah ka ia sitik, buatna mutikna. Adi lebih tua ka ia sitik, enggo metua jambena iperani. Adi enggo metua kal ia, banci ia menjadi sinuan, enggo megersing metua jambe. Jadi situhuna anding-andingen bas geluhenta enda persis bagi si sekelilingta si idah setiap wari. Jadi labo kita punana, lit punana emkap Tuhan e sendiri. Mungkin melala rencana-rencana si enggo sirencanaken ya i bas kegeluhenta, terlebih kam duana, selaku orang tua si nguda denga, tak pernah mungkin pe terpikir hal-hal seperti enda akan terjadi i bas kiningudandu, tetapi di balik si e kerina Tuhan kap empuna. Tuhan pekena-kenana Bapa Salom seh usiana 37 tahun. Ipebelinikenna anak telu lengkap ku tengah-tengah jabundu, dilaki, diberu, dilaki. I bas si enda pe ngataken bujur kita. Ieteh kami kam kedukaan, labo kami ngasup pe berpikir bage, karena kata-kata kami enda kari banci icernandu. Mungkin ku piga-piga wari enda, piga-piga minggu enda akan bari banci icernandu karena perkataan-perkataan pe si ipersingetken kami man bandu. Jadi megegeh, erpengendes, kami kerina teman-temanndu Moria mendukung kam. Misalna, kai si iperlukenndu, ngata saja kam. Lit i bas grupta, khusus pe kita Moria ya. Kai pe banci je sikataken, makana kam pe cepat megegeh. Nungkun aku sitik, kam beru Bangun atau beru Perangin-angin ya? Bere? Oh, beru Bangun, bere Tarigan, i asal kuta? Oh iya, jadi beru Bangun, bere Tarigan ya. Jadi mungkin piga-piga ntah tahun si lewat pernah aku tersinget man bandu, adi lanai kena sibuk sana, ntah enggo banci kena ku arisen persadanta Perangin-angin. Tapi lit kerina waktuna pagi enda terjadi ya. Ula lolah, ndai kusungkun kam enggo kam beraktivitas karena lit usaha si itadingken Bapa Salom, lenga kak, enggo kari dunga pulih, mis ngen ateku beraktivitas. Jadi harapken kami i bas Moria, kebetulan ka pe i bas wari si sendah, karena kata ipeseh pendetanta, lepas dari ketergantungan. Jadi bagi katandu ndai enggo kari dunga pulih, mis aku beraktivitas karena lit usaha itadingken Bapa i tengah-tengah jabu, mislah buka gelah ula kam berandai-andai terlalu banyak, padin me ibuka, je habiskenndu waktundu, lelah mulih ku rumah enggo banci kam terpedem. Jadi megegeh kam, kai kurang i bas akapndu, i bas tengah-tengahndu erkata kam, itopang kami kam i bas pertoton, i bas kerina persadan i bas gerejanta, mewakili i bas kerina kategorial siap mendukung kam. Ibereken kami sada ayat man bandu, enda katana. Jeremia 29 ayat si 11. Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam, e me gelah kam senang labo gelah cilaka. Rencanangku e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. Jadi perkataan-perkataan enda perkataan berkuasa, kai kin si iarapken Tuhan, rencana si wari pepagi bagi iarapkenndu. Jadi pegang kata enda, apabila kam jenuh, apabila kam merasa mentok, ucapken kata-kata enda, maka kata-kata e akan berkuasa. Megegeh, tetap di dalam Tuhan, Nomi tidak akan dibiarkan Tuhan meminta-minta. Bujur. Ngaloi kata enda, mari kam kerina senina Moria, ku lebe enda kita ras kita mereken pujin, maka seninanta megegeh. Bujur man bandu, Moria, si enggo nehken pujian persembahen. Gundari seh kita guna nehken kata pengapul i bas runggun nari, man bandu pertua kami Fitri Bangun, ipersilahken kami. Shalom, selamat berngi banta kerina. Jadi, si pemena lebe sikataken bujur man Tuhan, i bas berngi sendah, si ban acara ngapul secara runggun. Endam si pemena selama kita 2 tahun, selama pandemi, silakoken secara tatap muka bas gereja enda. E maka, man bandu bidang diakonia, si enggo ngaturken acara ngapul enda, kataken bujur kami. Bage pe man bandu pendeta kami si enggo nehken kata pergegeh man keluarga, enda pe bujur ning kami. Bage pe man bandu kerina, PJJ, sektor Narogong, Rawalumbu, bage pe Pemain Dua, si enggo nehken kata persinget, nehken kata pergegeh, man sinaturangta Andi Salom, enda pe ngataken bujur kami. Bage pe man bandu kategorial, KKR, Permata, Mamre, Moria ras Saitun, ndai si mewakili si ngerana, Moria, enda pe ngataken bujur kami. Jadi, i bas berngi sendah sidah nterem kita pulung, tentu enda pe ngatakenca kami pe ikut ngerceda ate. Secara runggun, kami ngataken ermorah ate i bas kelawesen kelengenta Bapa Salom i bas bulan 12 enda, penghujung tahun. Jadi, kita langa pernah ngerana kuakap Pak Ayo. Jadi, kari si ban tuturta adi kuakap, erbapa me kam ku aku, sabap aku pe enggo erkempu. Jadi, bapandu aku. Jadi, man bandu anak kami, kerna kelawesen bere-berenta kela bas piga-piga wari si lewat, enda pe tentu rencana Tuhan. Kai enggo sidahiken Bapa Salom ndube, terlebih si kuinget i bas tanggal 12 Desember, iban pelantiken pengurus Mamre, adi la kusalah ia sebagai bendahara, ya, adi la kusalah. Enggo ialokenna dahin-dahin si ibereken Tuhan. Tapi Tuhan rupanya punya rencana yang lain. La bagi ukurta. I bas ia alokenna dahin si enggo ibereken Tuhan, je kam idilona ia. Jadi, man bandu anak kami, Nande Salom, kai nina si arah lebe, adi ogendu bas pengeranan tapi bas Pengkhotbah 3, ya, kerina isi si bas doni enda erpaksa-paksa. Lit paksa tubuh, lit paksa mate. Paksa suka ntah pe paksa duka. Kerina erpaksa-paksa. Jadi, labo banci gelgel nina kin kalak Karo. Jadi, maka man bandu, anak kami, Nande Salom, kempu lit telu permeken Tuhan, em semangatndu, ya. Em semangatndu, erbanca kam tetap megegeh, janah tetap pindo man Tuhan, erpengendes man Tuhan, ya, gelah kam pe tetap malem atendu. Nterem kami bapandu jenda, nterem kami turangndu jenda, edandu, nterem kami jenda. E maka, i bas ukurndu gulut e, bicara berekenndu man kami sitik-sitik, bas kam pe kari enggo menahang. Ula bandu sisada, ula babandu sisada. Adi nterem kami kerina jenda, bapandu, turangndu, edandu, seninandu, tersitek-sitek, nonggol sitek, banci kam menahang. Bage me pemindon kami man bandu, anak kami Nande Salom, kai nina enda pertua Bapa Bunga, maka amin gia secara dunia kempu lanai erbapa, bapa secara biologis, adi bapa tuana ntah landa kuteh, ntah bapa tengahna nterem denga, tapi teklah kam bapa si tuhu-tuhu Tuhan. Tuhan Yesus, janah kubereken sada ayat man bandu jadi gelemenndu, i bas Masmur 68 ayat 6. I bas Masmur bindu 68 ayat 6 nina, "Dibata si ringan i bas inganNa si badia. Ia Bapa kalak melumang dingen kawali diberu balu-balu." Aminkenndu enda, enam ogendu, enam pergegeh man bandu, maka kempu enda labo kisada, labo ia melumang. Ya, lit Bapa i Surga. E maka tek kam, Nande Salom, anak kami, pe kataku enda, nterem keluarga jenda, i bas ukurndu PCT, banci turikenndu man kami, gelah kam pe sitek-sitek menahang, bage pe kami sebagai runggun, sekali sebagai bapandu, ertoto ras erpengarapen, maka kam kerina keluarga, bage rembang erpagi-pagi, nese-nese sitek, ukur gulute jadi senang. Endam pengharapan kami, Nande Salom, sehat mejuah-juah kam, i bas ukurndu gulut, ula babandu ku si la mehuli, tapi ku perpulungenlah kam ruh, turikenndu kerina perpulungen terlebih man Tuhan, arah e kam dat gegeh si tuhu-tuhu bas Tuhan nari. Endam pengharapan kami man banta pe kerina ngawani perpulungen, adi sidah sinanta, turangta, kekelengenta Nande Salom, lolah-lolah mari siperkuanken, paksana kin bagi kataku enda, adi sidah bas Pengkhotbah 3, erpaksa-paksa bas geluh enda. Endam pengharapan kami Nande Salom, sehat mejuah-juah kam kerina ras keluarga. Jadi, sekali nari, ndai lenga kita ersitandan, ntah kam, apa enda turangndu, anak kami, salam mejuah-juah, ntah mulih kam ku kuta kari, berita si mehuli babandu bas Bekasi nari. Bujur ras mejuah-juah, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur sikataken man pertuanta Bapa Ayu Bangun. Gundari seh kita guna nehken diakonia runggun, man bandu diaken kami, Bapa Erdin Tarigan, mari ku lebe kam. Mari. Ya, jadi, mejuah-juah man banta kerina, mejuah-juah permen, kam ras kaka kerina, ras kempu. Jadi, bagi kata ketua runggunta ndai, endam pemena si bahan, ca 2 tahun enda. Aku ndai was-was ko aku, ntah udan nge ndia, ntah la kal kari jelma te ikut. Jadi, enggo ndai itung 93 kalak kita si pulung enda. Jadi, endam tandana makana kita kerina ikut erceda ate i bas kelawesen Bapa Salom. Jadi, labo kam saja ngenca rate ceda. Jadi, kerina runggun, ndai enggo nterem si ngerana, baik i bas PJJ nari, i bas sektor kategorial nari, bage pe bas runggun nari. Jadi endam kami bendahara-bendahara kerina, PJJ, kategorial. Jadi ula nendu galang kitikna, endam tandana kita ersada, endam tandana kita runggun enda kerina, ngawan runggun GBKP Sitolu Sada, ikut arte ceda, i bas kelawesen kekelengenta Bapa Salom. Jadi enggo nterem ndai si ngerana bagi kata pendeta ndai. Jadi lanai pe Bapa i tengah-tengah jabu, lit Tuhan Yesus jadi Bapanta kerina. Nah, jadi ula kam ernalem man jelma si nterem, ernalemlah kam man Dibata. Nah, jadi endam sitik, lanai gedang kami, enggo ndai nterem si ngerana. Jadi bujur, mejuah-juah kam jabu. Ya, bujur, perlebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken lias ras perkuah atena, banci kita hadir bas rumah Tuhan enda. Si perlebe, jenda kami sektor Bojong Menteng Sada, ngataken turut erceda ate man keluarga senina turang kami, Nande Salom sada keluarga. Jadi, jenda lebe kami ngataken bujur man BPMR Sitolu Sada, bage pe man pendeta si enggo mereken renungen bas berngi wari enda. Bage pe man pertua diaken Runggun Sitolu Sada kerina, bage pe man diaken kami, Kabid Diakonia, diaken Bapak Erdin. Bage pe ngataken bujur kami man song leaderta, Mamak Sana bage pe Nande Bunga, bage pe man organis Siana Limbeng, bage pe man diaken kami moderator, nande diaken kami Nande Iman Ginting, bage pe man kerina teman-teman kami sektor Narogong, Rawalumbu, bage pe Bomen Dua, bage pe kerina kategorial Mamre, Moria, Saitun, Permata, KKR, e pe ngataken bujur kami kerina pas hadir kemari sendah, bage pe kari bas doa penutup Diaken kami, Bapa Kristiano Tarigan. Bage pe ngataken bujur kami man kam kerina, mulai pemena nari, i ja bas mulai sakit nari, bas dukungenndu, bas doa man kerina keluarga Nande Salom. Bage pe bas hari hana bas tanggal 1, bas mata kerja ndungi peradaten keluarga enda, e pe ka kerina kami ngataken bujur man bandu bas kelatihenndu i ja bas wari tanggal 1 ndai, tidak kejeje runggun si telu sada, kerina kita muat bagin. Enda pe, bage pe man kam keluarga si kuta nari. Jadi, enda pe ngataken bujur kami man bandu, adi mulih kam pagi ku kuta, endam kami runggun si telu sada. Jadi, beritakenndulah si mehulina si idahndu. Jadi harapen kami man Nande Salom, endam kita, jadi tandana kita sikeleng-keleng enggo sidahken, emaka pe lit ka pe bagenda rupana ras ka kita pulung. Jadi tetap kam megegeh, lampas kam terapul, perjalanan masih panjang, permen kami pe teluna masih panjang perjalanan. Jadi ulanai nindu ku pudi wari, tatap loh ku lebe. Tetap megegeh, andalkan Tuhan. Bujur, Tuhan si masu-masu katana. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Deh, Nora, kam mimpin ende-endenta. Ngaloi kata enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 342, Yesus lape-lape tendiku sendeken ras terusna. Yes. Sikataken man PJJ Women Sada. Gundari seh paksana ngerana keluarga guna ngampu ranan. Man bandu keluarga, ipersilahken kami. Mari ku lebe ka. Bujur bas kesempaten enda, ngataken bujur kita man Tuhan, i ja iberena denga gegeh kengasupen, banci kita pulung i bas rumah gerejanta, lit i bas mejuah-juah. Jadi, kami sada keluarga ngataken bujur man bandu kerina, sektor Runggun si Telu Sada, kerina i bas kam enggo muat bagin, i bas kam enggo nehken kekelengenndu man agi kami, Bapak Salom, ntah pe Mamak Salom sekeluarga. Mungkin kami la terbalas kami, tapi ertoto kami, segelah Tuhan si mbalassa man bandu sada persada. I ja idah kami, i bas Bapak Salom rumah sakit, terus ku acara penguburenna, idah kami kam kerina, la erlatih-latih, janah la erleja-leja, makana la kami ngasup, jadi toto kami ngenca, gelahken Dibatalah ersemulih man bandu sada persada. Segelah jenda nari ka ku depan. Mindo kami, erpengarapen kami man bandu kerina perpulungen Tuhan. I ja idahndu agi kami, ntah butuh bantuan. Kamlah i je si nampati ia kerinana, segelah ia pe jenda nari ku depan, lampas ia terapul. Jadi, man bandu pe pendeta kami si enggo erlatih-latih mereken kata pergegeh man agi kami. Bujur kal kataken kami man bandu kerina. Kami pe keluarga labo beluh nuriken kata sibar em bujur. Oh, aku kakak Mamak Salom sintua. Enda nande, enda turang kami si i jenda gelah itehndu kam, kamlah mbarbahan tutur man kami kerinana perpulungen Tuhan, sibar em bujur. Perpulungen kekelengen Tuhan. Kami sada keluarga ngataken bujur man bandu kerina orang tua kekelengen kami, bapa, nande, mama, mami, bengkila, bibi, ras kakak-kakak kami, Kak Permata, bage pe si nihamati kami, pendeta, pertua, diaken, perpulungen, anggota Runggun si Telu Sada. Bujur kataken kami i bas kerehenndu, i bas kelawesen bapa kekelengen kami, mulai acara peradaten gereja, enggo seh ku acara penguburen, enggo erdalan alu mehuli. Kami la banci balasa sada persada man bandu kerina. Dibata si ersemuli man bandu kerina. Ula kam lupa notoken kami, gelah kami lampas megegeh, ras ula kam mbiar-mbiar ngajarken kami i bas kekurangen kami. Bujur ras sehat-sehat kita kerina, em bas kami nari keluarga. Bujur. Luar biasa. Ya, salam ya. Ini calon-calon pemimpin anak kita. Rajin belajar ya, Nak, ya. Ya, gundari. Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 199 ayat si pemena ras si peduaken, Sendang Gundari Geluhku. iberitoken kami man bandu Diaken Anton Tarigan guna babai doa penutup. Sikataken mbue bujur ku Dibata, acara mbere kata pergegeh man keluarga senina turangta Nande Salom, sope lenga kita nadingken rumah pertoton enda, ertoto kita, sipebulat rukuta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Yahweh Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan ngataken mbue bujur kami man bandu. Tergejap i bas pengarak-ngarakndu, pengkawalindu kegeluhen kami i bas paksa berngi enda pe Bapa. Sada bagin enggo banci ilakoken kami Tuhan, tanggung jawab kami selaku manusia nehken kekelengen, ras pe mbereken apul-apul man keluarga turang Nande Salom, i ja piga-piga wari si lewat Bapa kekelengen enggo lawes nadingken keluarga. Kamlah tetap si mbereken apul-apul si tuhu-tuhu man keluarga. Bage pe kata si enggo seh pendeta i bas wari berngi enda Tuhan, e pe jadi penjempa i bas ngapuli kegeluhenna. Bage pe Tuhan, sentisi paksa pe Tuhan sirang mulih ka kami nadingken ingan rumah pertoton si badia enda mulih ku ingan rumah kami masing-masing. Kam si ngarak-ngarak kerina kami bas perdalanen kami, seh ka kami kari mulih jumpa ras keluarga kami bas keadaan kejuah-juahen. I bas berngi enda pe Tuhan, i ja sektor Bojong Menteng 1 Tuhan, enggo meriah ukurna Tuhan, ningkapken snack makanan ringan i bas paksa berngi enda. Pasu-pasundu kerina Tuhan, nakan snack makanan ringan enda gelah arah e pe banci ka mbereken pergegeh man kula bage pe ras pertendin kami. Isehken kami kerina kegeluhen kami i bas berngi enda, reh kami man bandu kelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Sope denga kita bubar, kita salamen man keluarga, mari kam keluarga, ku lebe kam. La pe berjabat tangan, bage saja banci. Sini. Ayo, ayo. Di sini aja ya. Sini aja. Ayo. Mari jenda kam keluarga.